Hari ini, Jumat 10 Desember 2021, Wali Kota Manado Bapak Andre Angkuh menghadiri penandatanganan kesepakatan bersama PT Fintech Karya Nusantara dengan pemerintah Kota Manado di ruang rapat Toar ini kantor Wali Kota Manado. Setelah acara pembukaan dan doa, kegiatan dimulai dengan perkenalan yang disampaikan oleh pimpinan PT Fintech Karya Nusantara, Ibu Marcela Chandra Wijayanti secara virtual. Ibu Marcela menyampaikan program digitalisasi dalam kaitan kerjasama dengan pemerintah Kota Manado. Digitalisasi pembayaran ini adalah elektronisasi untuk pembayaran keuangan pemerintah daerah di segala sektor secara online. PT Fintech Karya Nusantara juga siap memberikan bantuan berupa program-program lainnya seperti UMKM, termasuk untuk kemudahan dalam kaitan destinasi pariwisata di Kota Manado. Acara kemudian dilanjutkan dengan sambutan Kepala Perwakilan BI Solo yang memaparkan segala sesuatu dalam kaitan dengan ekonomi secara umum, serta konsep ekonomi digital yang lagi tren berkembang saat ini. Wali Kota dalam sambutannya menyampaikan bahwa pemerintah Kota Manado sedang memaksimalkan teknologi, termasuk program transaksi non-tunai lewat sistem digitalisasi. Kerjasama dengan PT Fintech Karya Nusantara ini dalam kaitan dengan peningkatan transaksi-transaksi pemerintah secara digitalisasi, kata Wali Kota. Hal ini juga akan dimanfaatkan untuk penyetoran hal-hal lain seperti retribusi sampah dan program lainnya lewat penggunaan digitalisasi, tambah Wali Kota. Acara dilanjutkan dengan penandatanganan kerjasama yang dilakukan oleh Wali Kota dan PT Fintech Karya Nusantara, disaksikan oleh Kepala Perwakilan BI Solo dan Sekretaris Kota Manado, Bapak Niko CS Langkar. Acara terakhir adalah pertukaran cenderamata antara pemerintah Kota Manado dengan PT Fintech Karya Nusantara. Dalam hal ini, selain Kepala Perwakilan BI Cabang Solo dan Sekretaris Pemerintah Kota Manado, juga beberapa pejabat eselon pemerintah kota, pimpinan PT Fintech Karya Nusantara, serta Direktur Operasional Bank Suluk Go dan Jajar. Kompak, like, subscribe, comment, share.